Hai beb song jotron lamsugo kolom YouTube channel o bai tini hai naroi malai fiuka tui tanki feeding khaimai video no tui ge khakai norok video no naitujak nai ke norok pulan sim paithak jora naitukma video no gai kok puila no yang ke hor kutung mai ke khlaiui bulam phuinai ka kutung kutung puro no bono daina o chap sakai mano hor bai guri puro kutung tongina noromai puro mon daina kata gorok so tinta phuina ka tinta chaita line phuina ka ganorok video no pulan sim paithak jora naitok ni ganorok buisi manano amta bagi chaita phukuna kuyang ti kaisa yang saka ti kunui tola ti kunui hingke o tanki hingke 1000 liter ba 1000 liter tai bini rejaman ke 3 layer rejauta bising tui thepai tongo bab song please norok nok rok mohai rok khlaijak tongkai phalmani samung tong ka sino mano tanga sang phalmani samung no khaio kai ko thepana bagai o jaga teblon bugui tongo teblon komo teblon buku serapung ta nanti liknya mangi teblon mambul besok noro o video ano YouTube channel o katalang dongka please subscribe khaiji tamkai ang ano channel o bisibak tamkai ang samung ni video tui mangno khlaijago norok jarke samung tang tongnai bong bai ke nangkukmani wngnai hasi jarke khlai bong bai ta nangyapa hinui mano jarke samung khainai bong bai ke belai ke nangkukmani kota yang moko bol bab bising tui ko babsa please norok o channel katal taka please subscribe khaji tamkai nong chubaso nong phan belai ke nang amagai angkai ko yang chubari jang norok bolbab kaisi kha yang amati join thanai tambagir norok video naitoni ang phonogoi thanai babsa norok video busia rong tongkai ano sunghodi comment khaji gang srai ke sarai nongno gor kaisa unit join rimar kha tamkoro ulo khulna nangthang khulna nangna bagai aro unit kaisa join markata bagi yang khe pipe fitting complete ungtuk tuino kotaji ang no phunukman tabuk otolan moka tanki wash khaina bagai amtui kwchangna tanki wash ko sakan moke syntax tui pungkhakai amtui kwchar thana bagai ta syntax tui kwchana bagai angka ko mokai tanki wash khaina bagai amagi oro bol bulb kaisa thepeka komote tui kasana bagai angkai omongkai tola tui thana bagai mane bathroom thana bagai kitchen room thana bagai kobo angkai gas thana bagai gas balte no bottle muthuk dai tongkha tui thayang tongini ba angka bagai bin phapma khakai amotui tui thangta aphai phapmaya khe tui kom thanai angkai komongkai tolani pipe mane tolani tui syntax o hapaina bagai line kobo mokho tolan tui syntax o hapainai wngkha khaio bag song norok buisi mangkha tai video naithokjak like share comment khaiji tai subscribe tongdi subscribe khaiji hingke tini video asang sinai jotono hambai।